Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Dhisembor 2025, Buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óiye dé, giyói dé háilla 2 taríkot Rengunor mazé Bangladecór embasi ar Bormar foren ministar loiyaré uggúa afosot mulakat óiye. Mulakat íbar mazé dunú decór taallukat ar dunú decór hálotor uore tobadala héyal loiyaré hotábattára ókkol hoiyé dé asé dunú decór torkillá yó. Héçe bútore hás gorí Arkanot Mongdur uttore yá Arkan adde Bangladecór bordar takriban 168 mail foijjonto asé dé e eriya elaka iín ehón Mog bagir, Mog zatir átor mazé kontrol, yíanoré dubara militari kaunsil hókumote kontrol goríbolla, kobza goríbolla bóliyaré yar agottú yó endilla Telegram cenal ókkolor mazé militari kaunsilottú elan goijjé dé asé. Ehón zibá gota háilla boithók goijjé íbar mazé yó bicí koribottú endilla ekkán hotá hoiyé dé yían Rohingyar local report, Mongdu Daily Newsor report mutabek militari kaunsilor ezzon órot tákar tojrubagar ítar reportor zoriya yían zana giyé dé zoldi ziyán militari kaunsile 168 mail bordaroré dubara militari kaunsile kobza gorí kontrol goríbolla bóliyaré ham ókkol cúru goríbou. Yíanor uore yó dunú decór tataawun boçíbou ar sáñt di zaibou dé híanoró hotábattára hoiyé dé yíano hóbor raké dé siyasi politician ezzone diyé dé boyan mutabek MDN or mazé leikké dé asé. Aró ehón Bormar mazé militari kaunsil hókumote muúntu zaiyaré elekcon goríbou dé iínor hotá yó óiye. Ar ehón ehón ziín ottú háwayi larái ókkol soledde asé, iínor uore yó endilla hotábattára hoiyé dé asé. Motolob, dunú decór ehón soledde hálotor uore ar dunú decór soledde hálotor mazé duk cúkor hotábattára yó tarár boithókor mazé hoiyé dé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, gelde bosór 2024, 14 tarík Ogostor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore nosol kuci jenosaid goijjé dé thaimor mazé Busidongottú 55 zon foijjonto Rohingya ókkol nizor jan basaibólla jaáñs but boriyaré aikká furuzu zargói dé doriya bái, héen thaimor mazé militari kaunsil hókumotor nebiye ítararé dóriyaré aikká hom mazé ligilgói. Héette lotiyaré ehón foijjonto honó hóbor nái, ítarar femili ar ítarar egana gucthí aijja faijjaye hóbor nofar. Takriban 1 bosór 3 mac 19 din foijjonto óiye ítara militari kaunsil hókumotor hátor mazé dóra háilde. Ar hítara zeéñtte Busidongottú uggúa rifuji jelawoton ek farattú arek farar mazé zaiyaré jan basa de héndilla torika loi zadde thaimor mazé ítararé gireftar goijjé dé. Ar ítararé zeéñtte Andaman doriyattú gireftar goijjé, gorí mottor takriban hoyek din foijjonto tarár loiyaré rabta accíl, aikká fot niza foijjonto. Yar baade honó rabta nofa, ehón foijjonto tará hon hálotot asé yían hoi nofaré. Ar 55 zon ziín Rohingya bái boinain ehón hóbor nofar, héçe bútore takriban 30 zon morotfuain, 25 zon maiyafuain. Ar héçe talibe elóm, student, hás gorí university foijjé dé héndilla foijjonto bái boinain ókkol asé. Yar baade ehón foijjonto aikká fottú femili membar ókkolé hóbor saádde éçe, yar age nizai mottor héndilla hóbor accíl, kessú thaim foijjonto aikká fot mazé raikkíl dé héndilla. Yar baade hoçé nigiyé goi, yían ehón foijjonto zetará age hóbor battiri aikká fottú dito faito, hítara yó nofadde yían zanaiye. Yíanolla Rohingyar local report, Mongdu Daily Newsor report mutabek dorhás gorédde duniya bórot asé dé Rohingya bái boinaindor hañsé, ar lidar ektivistor hañsé, ar ehón ehón Bormar hókumot loi taallukat asé dé manúic ókkoloré e hóborgán saibólla, ar ítara hon hálotot asé, hoçé asé, asé né nái, yían ekkán koumi samaji hóbor hísafe fottí zone mehénnot goríbolla bóliyaré aró só goijjé. Ar ítarar fotograf, bout dhilla cis ókkol, dokument ókkol asé, tarár sefti sikiuritilla bóliyaré híanoré zahér nógoré dé yíano MDMN hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto hoddin age takriban 513 zon foijjonto Rohingya ókkol Malaysia zaibar but loiyaré zadde thaimor mazé Bormar militari kaunsil hókumotor nebir hátor mazé doriyattú dóra háil, ziyán yar age hóbor niyóillil dé asé. Ar hítararé ehón foijjonto takriban 281 zon ziín nabalek 18 bosóror nise Rohingya bái boinain ókkol asé, hítararé goto hailla 2 taríkor din eri diyé. Ar ítarattú hotábattára fusár loiyé dé, éçe juwab diyé dé, e zalem nazi Mog bagiye 24 gónta Arkanot Rohingya ókkolor uore kotole am zulum gorédde, iín bordac gorí nofarí ar e decóttu niyoli boilla fáisala goijjé. Híyar fore niyoli aré Malaysiar zaiboilla héndilla kucíc gorédde thaimor mazé ítara dóra háiye dé yíanoré tarár juwab hísafe loiyé. Yar bade manúic ínoré alok alok zagar mazé raikké dé asé, héçe bútore 70 zonoré fulic estecónor mazé raikké, 208 zonoré iín gura fuain adde maiyafuain zetararé Aikkafor yunibásiti kolejor mazé raikké. Héndilla goto 24 taríkor dino háñt zonottú 12 zon ar 20 zon ziín hom umor ar maiyafuain ókkol hítararé yó eri diyé dé asé. Eri diyaré ziyán Aikkafor Búmi Fara asé, Rohingyar somaj, Rohingya ókkol táke dé, hítarar hátor mazé gosái diyé. Héndilla goto 25 taríkor din takriban 45 zon foijjonto ziín balek 18 bosóror uore morotfuain ókkol asé, hítararé kuthót tuillíl, hítararé sáza hísafe kanuni tor uore ziyól maribálla buliyaré fáisala goijjé. Yar bade 26 taríkor din takriban fañs zonottú 12 zon foijjonto ódede gura fuain, maiyafuain, ar 45 zon hás gorí gura fuain, ar 25 zon morotfuain, 20 zon maiyafuain. Héndilla lagatar sai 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 fottí din ziín bon gorí raikkíl dé Rohingya ókkol asé, hítararé eri der. Héçe bútore hás gorí 4 bosór ottú nise asé dé héndilla 19 zon foijjonto gura fuain asé, híin maa bafor maar fúañti asé dé asé. Ar goto 27 taríkor din zetará dhoóñr asé, morotfuain, hoiccafuain, hítaralla moddima yó cúru goijjé ziyólor mazé. Motolob, iín beggúlun eddáhottú hodúnoré eri der ar hodúnoré bon gorí rakér. Bon gorí rakédde ítararé ehón ehón militari kaunsile zendilla hodún halát ókkol foida gorér, ziín militari gólaibolla ar eddáhottú Mog bagi Rohingya ókkoloré gorédde asé, iínor mazé estemal gorít fare. Baki ziín maiyafuain, nabalek gura fuain ar endilla bicí umor wala ítararé rehá gorí dileyó ehón foijjonto ítara Búmi Farar mazé asé dé yíano Arkanor local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e zalem nazi Mog bagir midiya ókkole lagatar kucíc gorát asé dé, hondilla gorí Rohingyar freedom fighteroré ar Rohingyar hátiyaror dhái ziín ehón Rohingyar namor mazé asé dé asé, híin beggúlunoré loiyaré e zalem nazi Mog bagir midiya ar Bormar midiya ókkolor mazé lagatar jútha mísa propaganda ókkol fottí segene segene nuwa nuwa bana banai gorát asé. Ehón aijja hoeddin lóti óiye dé endilla hodún bicí boro boro ilzam jútha propaganda ókkol goríyaré lagatar hóbor ókkol diyat asé. Aró bicí boro boro ilzam ókkol Rohingyar freedom fighteror uore dedde asé, hás gorí maiyafuain ókkoloré zulum gorér buli hoiyaré, ottisar gorér buli hoi, yar bade Bangladecor mazé zaiyaré yó endilla din Samma Mog Murumor maiyafuain ókkoloré bordarottú dóri nizai zulum gorér buli hoiyaré héndilla mamela ókkol lagatar propaganda ar fitna banaiyaré kessú kessú sobut banai héndilla gorédde asé. Ziín hoibár honó zorurot no. Kiyólla Rohingyar somajor mazé ehón héndilla hodún kabele kobul, bicí behétor buzé dé, salak ar elómdar, thiañ foicá loi hár mikká barik manúic asé, ziíne e Rohingya koumor tokdiror zimmadar boinné. Ehón tarár átor mazé fáisala, ítarar foila fáisala óiye dé, ze zeén hoibó hoók goi, zeén goríbou gorók goi, híkka saáiyo noforér, deháiyo noforér, ín foruwaiyó gorá noforér. Héndilla sóoc raké, héndilla boyanó goré. Híinor zoriya zetará goróiya ókkol asé, hítarattú aró hímmot boçé. Zendilla duniyair mazé ekkán uggúa partir organization age boçíbolla hodún ham gorá foré dé héçe, ekkán ham yiáno asé dé, ducmonoré mouka nodon, yiáno bicí bodda hamor bútottu. Ekkán hotá tamam Rohingya bái boinain beggúlune yad rakíba, faille híyan research gorí saiba, hákikot lot faiba. Zeéñtte manúicottú bús aiyé ar zeéñtte hók buzónot aiyé, hétunor mazé, somajor mazé bicí behétor tobdili, bodola sodola ó. Héndilla thaimor mazé endilla hodún manúic niyole ziínot demakor mazé hókkan aiccé ar sóic bála hoibólla buli aré toiyar óiye, híinoré zuban bon goráibolla buli aré Nalayek, benosoli, jahel hodún, e koum híbare, somaj híbare hókumot goríbolla aizagói. Ar hítara halot, histori ar montek, folsofe híinor girós zodi boinne de óile, hé koum híbar, hé somaj híbar duk adde perecani ar musibot rizik boni zagói, zendilla Rohingya koumor halot. Yar age hom tákileyó ehón din bodin bicí ói zargói de. Rohingya koumor hár cóubar mazé ondilla hodún manúic somajor lidar, kaid ar zimmadar ókkol boner. Híinor zoriya aijja koumor halot, e koumor kurbanir zoriya behétorottú behétor wokto aiccé, mouka aiccé, héndilla thaimor mazeyó zowalot, perecanit, hóraf thaim loi bodoli zargói. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.